mira bo alumnonan kanta himno i tambe ekspresá nan mes riba e himno, ke esei ta signifiká? E ta laga mi sinti mi hopi orguyoso di ta un yu di Kòrsou. Pasobra ora bo weta e ekspreshon kon e muchanan a ekspresá e himno, anto ku nan ta para ketu na kada palabra, e kontenido di kiko e himno ta bisa eigenlijk. Anto bo ta bisa ojalá tur hende ora ku nan ta kanta e himno, nan no dis kant'é pa kant'é, pero para ketu kiko nos ta bisando eigenlijk. Kon nos a lucha pa nos por a yega kaminda nos ta awor aki. Anto si bo por hinka esei for di chikitu den e mucha ku e por lanta ku e balornan ei sabiendo ken nos ta, anto ku tur kos ta pa medio di ban gloria e Tata, ban hinka nos pais den man di e Kreador, anto e ku nos lo por yega hopi mas aleu ku nos pais Kòrsou. Lanta nos bos ban kanta. Grandesa di Kòrsou. Kòrsou isla chikitu, baranka den lamá. Kòrsou nos ta stima bo, ariba tur nashon. Bo gloria nos ta kanta ku henter nos kurason. Nos pueblo tin su lucha, ma semper nos tin fe di logra den tur tempu victoria cu trabao. Ban duna di nos parti p'e isla prospera, laga nos uni forsa pa asina triunfa. Nos patria ta demostra honor y lealtad, mescos na e bandera. Union di nos nashon. Nos bida lo ta poko pa duna nos pais, luchando ni pa libertat, amor i komprenshon. I ora nos ta reflehá, nos tur ta rekordá Kòrsou su sol i playanan, orguyo di nos tur. Laga nos gloria Kreador tur tempu i sin fin, kel a hasi nos digno di ta yu di Kòrsou. Mi nomber ta Mirtica Virginia. Nos ta di Fundacion Desaroyo y Progreso. Nos ta traha tardi na scolnan. Mi ta activiteitenbegeleider. Anto di di e instancia nos ta haña temanan pa nos traha cune. Anto den es tema nos ta tabatin amor pa patria. Den esey nos tabata papia over di historianan di antes con Corsou a bira a bini na Lista di otronan, nos ta papia over di Injan, nos ta papia over di Spañó, Hulandes, tur eseinan di Tula i tambe nos tabata tin e parti di himno i bandera. Dos siman pasá nos a hasi un drama di e parti di Tula na skol mes, anto esei tabata nos presentashon tur lokual ku nos a siña. Anto mi subrina eigenlijk tabata traha of kore stage na e e lugar di ku a bin ku e kos di himno. Anto nos a a mustr'el e lokual ku mi muchanan hasi di ata nan ta bei su kos di himno. Mi di ok mi por laga mi muchanan hasié mi ta puntra mi jefrou. Anto mi hopi skol anto e ora ei nos por wak ku nos por hasiel e pa nan. Anto asina e idea sali. Anto e ora ei nos a kere kanta e himno. Anto ami ku mi grupo mi a siña mi muchanan e poesia pasobra mi a mi ta gusta deklamá. Anto e ora ei mi a siña nan. Awe eigenlijk toevallig nos a hinka e parti di mimika den otro ku nan por a tresele den forma di mimika patras di e muchanan ku ta hasi e poesia. Asina e idea a sali. Na ordu meneer.